je pouvais bien être. Les pieds sur ton cœur, maman, les genoux tout contre ton foie, les mains crispées au canaille qui aboutissaient à ton ventre, le dos tendu en spirale, les oreilles pleines, les yeux vides, tout recroquevillé, tendu, la tête presque hors de son corps. Je jouis de ta santé, de la chaleur de ton sang, des étreintes de papa. Bien souvent un feu hybride électrisait mes ténèbres, un choc au crâne me détendait, et je buais sur ton cœur. Le grand muscle de ton vagin se resserrait alors doucement, je me laissais douloureusement faire le tunnel de ton sang. De ces fourrades de mon père, pourquoi faut-il se laisser faire ainsi, à moitié étranglé? Si j'avais pu ouvrir la bouche, je t'aurais mordu. Si j'avais pu déjà parler, j'aurais dit merde. Je ne veux pas. Ce temps-là, j'étais en mon adolescence. J'avais à peine 16 ans et je ne me souvenais déjà plus de mon enfance. J'étais à 16 000 lieues du lieu de ma naissance. J'étais à Moscou, dans la ville aux 1003 clochers et aux 7 gares. Et je n'avais pas assez des 7 gares et des 1003 tours. Car mon adolescence était alors si ardente et si folle que mon cœur trois tours s'embrasait comme le temple d'Éphèse, comme la place rouge de Moscou quand le soleil se couche. Mes yeux éclairaient des voix anciennes, et j'étais déjà si mauvais poète que je ne savais pas aller jusqu'au bout. Le Kremlin était comme un immense gâteau tartare croustillé d'or, avec les grandes amandes des cathédrales toutes blanches et l'or mielleux des cloches. Un vieux moine me lisait la légende de Novgorod, j'avais soif, et je déchiffrais les caractères cunéiformes. Puis tout à coup, les pigeons du Saint-Esprit s'envolaient sur la place. Et mes mains s'envolaient aussi avec des bruissements d'albatros. Et ceci, c'était les dernières réminiscences du dernier jour, du tout dernier voyage et de la mer. Pourtant, j'étais fort mauvais poète. Je ne savais pas aller jusqu'au bout. J'avais faim, et tous les jours, et toutes les femmes dans les cafés et tous les verres, j'aurais voulu les boire et les casser. Et toutes les vitrines, et toutes les rues, et toutes les maisons, et toutes les vies, et toutes les roues des fiacres qui tournaient en tourbillon sur les mauvais pavés, j'aurais voulu les plonger dans une fournaise de glaive. Et j'aurais voulu broyer tous les os, et arracher toutes les langues, et liquéfier tous ces grands corps étranges et nus sous les vêtements qui m'affolent. Je pressentais la venue du grand Christ rouge de la révolution russe. Et le soleil était une mauvaise plaie qui s'ouvrait comme un brasier. En ce temps-là, j'étais en mon adolescence. J'avais à peine 16 ans,
et je ne me souvenais déjà plus de ma naissance. J'étais à Moscou, où je voulais me nourrir de flammes, et je n'avais pas assez les tours et les gares que constellaient mes yeux. En Sibérie tenait le canon, c'était la guerre, la faim, le froid, la peste et le choléra. Et les eaux limoneuses de l'amour charriaient des millions de charlottes. Dans toutes les gares, je voyais partir tous les derniers trains. Personne ne pouvait plus partir, car on ne délivrait plus de billets. Les soldats qui s'en allaient auraient bien voulu rester. Un vieux moine chantait la légende de Novgorod. Moi, le mauvais poète, qui ne voulait aller nulle part, je pouvais aller partout. Et aussi, les marchands avaient encore assez d'argent pour à l'époque les faire fortune. Leur train partait tous les vendredis matins. On disait qu'il y avait beaucoup de morts. L'un emportait 100 caisses de réveil et de coucou de la forêt noire. Un autre des boîtes à chapeaux, des cylindres, et un assortiment de tire-bouchons de chefs. Un autre des cercueils de Malmö remplis de boîtes de conserve et de sardines à l'huile. Puis il y avait beaucoup de femmes, des entrejambes à louer qui pouvaient aussi servir, des cercueils. Elles étaient toutes patentées. On disait qu'il y avait beaucoup de morts là-bas. Elles voyageaient à prix réduit. Elles avaient tout un compte courant à la banque. Or, un vendredi matin, ce fut aussi mon tour. On était en décembre, et je partis moi aussi pour accompagner le voyageur en bijouterie qui se rendait à Cardigan. Nous avions 2 coupés dans l'express, 34 coffres de joaillerie de Pforzheim, de la camelote allemande Made in Germany. Il m'avait habillé de neuf, et en montant dans le train, j'avais perdu un bouton. Je m'en souviens, j'y ai souvent pensé depuis. Je couchais sur les coffres, et j'étais tout heureux de pouvoir jouer avec le grenouille nickelé qui m'avait aussi donné. J'étais très heureux, insouciant. Et pourtant j'étais triste comme un enfant. Et l'Europe tout entière aperçue au couvent d'un express à toute vapeur n'est pas plus riche que ma vie. Ma pauvre vie. Ce châle effiloché sur les coffres remplis d'or avec lesquels je roule, que je rêve, que je fume. Et la seule flamme de l'univers est une pauvre pensée. Du fond de mon cœur, des larmes me viennent si je pense amour à ma maîtresse. Elle n'est qu'une enfant que je trouve ainsi, pâle, immaculée, au fond d'un bordel. Ce n'est qu'une enfant blonde, rieuse et triste. Elle ne sourit pas et ne pleure jamais, mais au fond de ses yeux, quand elle vous y laisse croire, tremble un tout lys d'argent, la fleur du poète. Elle est douce et muette, sans aucun reproche, avec un long tressaillement à votre approche. Mais quand moi je lui viens de ci, de là, de fait, elle fait un pas, puis ferme les yeux et fait un pas. Car elle est mon amour, et les autres femmes n'ont que des robes d'or sur de grands corps de flammes. Ma pauvre amie est si esselée, elle est toute nue, n'a pas de corps, elle est trop pauvre. Elle n'est qu'une fleur candide, fluette, la fleur du poète, un pauvre lys d'argent, tout froid, tout seul, et déjà si fané, que les larmes me viennent si je pense à son cœur. Cette nuit est pareille à 100 000 autres. Quand un train file dans la nuit, les comètes tombent, et que l'homme et la femme, même jeunes, s'amusent à faire l'amour. Je suis en route. J'ai toujours été en route. Je suis en route avec la petite Jeanne de France. Le train fait un saut périlleux et retombe sur toutes ses roues. Le train retombe sur ses roues. Le train retombe toujours sur toutes ses roues. Blaise dit, sommes-nous bien loin de Montmartre? Nous sommes loin, Jeanne, tu roules depuis 7 jours. Tu es loin de Montmartre, de la butte qui t'a nourri, du Sacré-Cœur contre lequel tu t'es blotti. Paris a disparu et son énorme flambée. Il n'y a plus que les cendres continues, la pluie qui tombe, la tourbe qui se gonfle, la Sibérie qui tourne, les lourdes nappes de neige qui remontent, et le grelot de la folie qui grotte comme un dernier désir dans l'air bleu. Le train palpite au cœur des horizons plombés. Et ton chagrin ricane. Dis Blaise, sommes-nous bien loin de Montmartre? Mais oui, tu m'énerves, tu le sais bien, nous sommes bien loin. La folie surchauffée beugle dans la locomotive. La peste, le choléra se lève comme des braises ardentes sur notre route. Nous disparaissons dans la guerre en plein dans un tunnel. La faim, la putain, se cramponne au nuage en débandade. Les fientes des batailles sont impuantes de mort. Fais comme elle. Fais ton métier. Dis Blaise, sommes-nous bien loin de Montmartre? Mais fiche-moi la paix. Laisse-moi tranquille. Tu as les hanches anculaires, ton ventre est maigre, et tu as la cheville. C'est tout ce que Paris a mis dans ton génie. C'est aussi
un peu d'âme, car tu es malheureuse. J'ai pitié, viens vers moi sur mon cœur. Viens dans mon lit, viens sur mon cœur, je vais te conter mon histoire. Au Fidji, règne l'éternel printemps, la paresse. L'amour pâme les couples dans l'herbe haute, et la chaude syphilis rôde sous les balaniers. Viens dans les îles perdues du Pacifique. Elles en ont du phénix, des marquises, Bornéo et Java, et célèbres à la forme d'un chat. Nous ne pouvons pas aller au Japon, viens au Mexique. Sur ces hauts plateaux, les tulipiers fleurissent, les lianes tentaculaires sont la chevelure du soleil. On dirait la palette et les pinceaux d'un peintre. Rousseau y a été. Il y a ébloui sa vie, c'est le pays des oiseaux, l'oiseau du paradis, l'oiseau lyre, le toucan, l'oiseau moqueur, et le colibri niche au cœur des lys noirs. Viens. Nous nous aimerons dans les ruines majestueuses d'un temple aztèque. Tu seras mon idole, une idole bariolée, enfantine, un peu laide, et bizarrement étrange. Viens, si tu veux, nous irons en aéroplane. Et nous survolerons le pays des lilacs. Les nuits y sont démesurément longues. L'ancêtre préhistorique aura peur de mon odeur. J'atterrirai. Et je construirai un hangar pour notre avion avec les os fossiles de mon moteur. Le feu primitif réchauffera notre pauvre amour à samovar. Et nous nous aimerons bien bourgeoisement pris de pôle. Viens, Jeanne, Jeannette, Ninette, Nini, Ninon, Nichon, Mimi, Mamour, ma coucou, mon Pérou, Dodo, Dodo, carotte, ma crotte, chouchou, viens, chérie, petite chienne, cocotte. Mon petit péché mignon. Bon. Elle dort. De toutes les heures du monde, elle n'en a pas trouvé une seule. Tous les visages entrevus dans les gares, toutes les horloges, l'heure de Paris, l'heure de Berlin, l'heure de Saint-Pétersbourg, et l'heure de toutes les gares, et à Oufa, le visage ensanglanté du canonnier, le cadran bêtement lumineux de Gronno, et l'avance perpétuelle du train. Tous les matins, on met les montres à l'heure, le train avance et le soleil retarde. Rien n'y fait. J'entends les cloches sonores. Le gros bourdon de Notre-Dame, la cloche aigrelette du Louvre qui sonne à la Barthélemy, les carillons rouillés de Bruges la Morte, les sonneries électriques de la bibliothèque de New York, les campagnes de Venise et les cloches de Moscou. L'horloge de la Porte Rouge qui me comptait les heures quand j'étais dans un bureau. Mes souvenirs. Le train tonne sur les plaques tournantes, le train roule, un gramophone grassègue une marche tzigane, et le monde, comme l'horloge du quartier juif de Prague, tourne éperdument à rebours. Il y a des trains qui ne se rencontrent jamais. D'autres se perdent en route. Les chefs de gare jouent aux échecs, billard, bric-brac, carambole, parabole. La voie ferrée est une nouvelle géométrie. À partir d'Irkoutsk, le voyage devint trop lent, beaucoup trop long. Nous étions dans le premier train qui contournait le lac Baïkal. On avait orné la locomotive de drapeaux et de lampions, et nous avions quitté la gare aux accents tristes de l'hymne au tsar. Si j'étais peintre, je déverserais beaucoup de rouge, beaucoup de jaune sur la fin de ce voyage, car je crois bien que nous étions tous un peu fous, et qu'un délire immense ensanglantait les faces énervées. Quand nous approchions de la Mongolie, qui ronflait comme un incendie, le train avait ralenti son allure, et je percevais dans le grincement perpétuel des roues les accents fous et les sanglots d'une éternelle liturgie. J'ai vu les trains silencieux, les trains noirs qui revenaient de l'extrême-orient et qui passaient en fantôme. Et mon œil, comme le fanal d'arrière, court encore derrière ces trains. À Taïga, 100 000 blessés agonisaient faute de soins. J'ai visité les hôpitaux de Krasnoïarsk. Et à Kilok, nous avons croisé un long convoi de soldats fous. J'ai vu dans les lazarets des plaies béantes, des blessures qui saignaient à pleines orgues, et les membres amputés dansaient autour ou s'envolaient dans l'air rauque. L'incendie était sur toutes les faces, dans tous les cœurs. Les doigts idiots tambourinaient sur toutes les vitres, et sous la pression de la peur, les regards crevaient comme des abcès. Dans toutes les gares, on brûlait tous les wagons. Et j'ai vu des trains de 60 locomotives qui s'enfuyaient à toute vapeur, pourchassés par les horizons en rut, et des bandes de corbeaux qui s'envolaient désespérément après, disparaître dans la direction de Port-Arthur. Ô Paris, grand foyer chaleureux, avec les tisons entrecroisés de tes rues, et des vieilles maisons qui se penchent au-dessus et se réchauffent comme des aïeuls.
voici des affiches, du rouge, du vert, multicolores comme mon passé, bref, du jaune, jaune la fièvre, couleur des romans de la France à l'étranger. Oh Paris, gare centrale, débarcadère des volontés, carrefour des inquiétudes. J'ai des amis qui m'entourent comme des garde-fous. Ils ont peur quand je pars que je ne revienne plus. Toutes les femmes que j'ai rencontrées se dressent aux horizons, avec les gestes piteux, les regards tristes, les sémaphores sous la pluie. Bella, Agnès, Catherine, et la mère de mon fils en Italie, et celle, la mère de mon amour en Amérique. Il y a des cris de sirène qui me déchirent l'âme. Là-bas, en Mandchourie, un ventre tressaille encore comme dans un accouchement. Je voudrais n'avoir jamais fait mes voyages. Ce soir, un grand amour me tourmente. Et malgré moi, je pense à la petite Joanne de France. Par un soir de tristesse que j'ai écrit ce poème en son honneur. Jeanne, la petite prostituée. Je suis triste. Je suis triste. J'irai au lapin Gilles me ressouvenir de ma jeunesse perdue et boire tes petits verres. Puis, je rentrerai seul. Paris, ville de la tour unique, du grand gibet et de la ronde. Des livres! Il y a des livres qui parlent du canal de Panama. Je ne sais ce que disent les catalogues des bibliothèques et je n'écoute pas les journaux financiers. Quoique les bulletins de la bourse soient notre prière quotidienne. Le canal de Panama est intimement lié à mon enfance. Je jouais sous la table et je disséquais les mouches. Ma mère me racontait les aventures de ses 7 frères, mais c'est en boucle. Et quand elle recevait une lettre, éblouissement. Ces lettres avec les beaux timbres exotiques qui portaient les verres de Rimbaud en exergue. Elle ne me racontait rien ce jour-là, et je restais triste sous ma table. Et c'est aussi vers cette époque que j'ai lu l'histoire du tremblement de terre de Lisbonne. Mais je crois bien que le krach du Panama est d'une importance plus universelle. Car il a bouleversé mon enfance. J'avais un beau livre d'images, et je voyais pour la première fois la baleine, le gros nuage, le morse, le soleil, le grand morse, l'ours, le lion, le chimpanzé, le serpent à sonnette, et la mouche, la terrible mouche. Maman, les mouches, et les troncs d'arbres. Dors, dors, mon enfant, Asverus est idiot. J'avais un beau livre d'images, un lévrier qui s'appelait Tourac, une bonne anglaise. Banquier, mon père perdit les 3/4 de sa fortune, comme nombre d'honnêtes gens perdirent leur argent dans ce krach. Mon père, moins bête, perdait celui des autres. Coup de revolver, ma mère pleurait, et ce soir-là, on m'envoya coucher avec la bonne anglaise. Enfin, au bout d'un nombre de jours bien longs, nous avions dû déménager. Nous n'étions plus dans notre villa de la côte. Je restais seul des jours entiers parmi les meubles entassés. Je pouvais même casser de la vaisselle, vendre les fauteuils, démolir le piano. Enfin, au bout d'un nombre de jours bien longs, vint une lettre d'un de mes oncles. C'est le krach de Panama qui fit de moi un poète. C'était pas tant. Tous ceux de ma génération sont ainsi, jeunes gens qui ont subi des ricochets étranges. L'ours, le lion, le chimpanzé, le serpent à sonnette m'avaient appris à lire. Oh, cette première lettre que je déchiffrais seule, et plus grouillante que toute la création. Mon oncle disait « Je suis boucher à Galveston. Les abattoirs sont à 6 lieues de la ville. C'est moi qui ramène les bêtes saignantes le soir tout le long de la mer. Et quand je passe, les pieuvres se dressent en l'air, soleil couchant. Ici, il y avait encore quelque chose. La tristesse et le mal du pays. Mon oncle, tu as disparu dans le cyclone de 1895. On n'a jamais retrouvé ton cadavre. Et à ma 20e année, j'ai hérité de tes $400 d'économie. Je possède aussi la boîte à biscuits qui te servait de reliquaire. Elle est en fer blanc. Toute ta pauvre religion. Comment voulez-vous que je prépare des examens?
Vous m'avez envoyé dans tous les pensionnats d'Europe, lycée, gymnase, université. Comment voulez-vous que je prépare des examens quand une lettre est sous la porte? J'ai vu, la belle pédagogie. J'ai vu au cinéma le voyage qu'elle a fait. Elle a mis 68 jours pour venir jusqu'à moi, chargée de fautes d'orthographe. Mon deuxième oncle. J'ai marié la femme qui fait le meilleur vin du district. J'habite à 3 journées de mon plus proche voisin. Je suis maintenant chercheur d'or à Alaska. Je n'ai jamais trouvé plus de 500 francs d'or dans l'appel. La vie non plus ne se fait pas à sa valeur. J'ai une proie gelée. Il fait froid. Et il y avait encore quelque chose. La tristesse et le mal. Oh mon oncle. Ma mère m'a tout dit. Tu as volé des chevaux pour t'enfuir avec tes frères. Tu t'es fait mousse à bord d'un cargo boat. Tu t'es cassé la jambe en sautant d'un train en marche. Et après l'hôpital, tu as été en prison pour avoir arrêté une diligence. Et tu faisais des poésies inspirées de Musset. San Francisco, c'est là que tu lisais la vie du général Suter, qui a conquis la Californie aux États-Unis et qui, milliardaire, a été ruiné par la découverte des mines d'or sur ses terres. On t'a trouvé la tête trouée d'un coup de carabine. Ta femme n'était pas là. Ta femme s'est remariée depuis avec un riche fabricant de confitures. En route! Je n'ai pas de papier pour me torcher, et je sors. Comme le dieu Tanguela, qui en pêchant à la ligne, tira le monde hors des eaux. La dernière lettre de mon troisième oncle. Papette, le 1er septembre 1885. Ma sœur, ma très chère sœur, je suis bouddhiste, membre d'une secte politique. Je suis ici pour faire des achats de dynamite. On en vend chez les épiciers, comme chez vous la chicorée, par petits paquets. Puis je retournerai à Bombay faire sauter les Anglais. Ça chauffe. Et je ne te reverrai jamais plus. Il y avait encore quelque chose. La tristesse et le mal du pays. Quant à mon quatrième oncle, il était le valet de chambre du général Robertson qui a fait la guerre au cours. Il écrivait rarement. Des lettres ainsi conçues. Son Excellence a daigné m'augmenter de 50 livres. Ou Son Excellence emporte 48 paires de chaussures à la guerre. Ou tous les matins je fais les ongles de son Excellence. Mais je sais qu'il y avait encore quelque chose. La tristesse et le mal du pays. Mon oncle Jean, tu es le seul de mes 7 oncles que j'ai jamais vu. Tu étais rentré au pays car tu te sentais malade. Tu avais un grand coffre en cuir d'hippopotame qui était toujours bouclé. Tu t'enfermais dans ta chambre pour te soigner. Quand je t'ai vu pour la première fois, tu dormais. Ton visage était terriblement souffrant. Une longue barbe. Tu dormais depuis 15 jours. Et comme je me penchais sur toi, tu t'es réveillé. Tu étais fou. Tu as voulu tuer grand-mère. On t'a enfermé à l'hospice. Et c'est là que je t'ai vu pour la deuxième fois, sanglé dans la camisole de force. Tu es mort en Suisse, à l'asile d'Aliénés de Saint-Aubin. Ton entendement, ton enterrement. Et c'est là que je t'ai vu pour la 3e fois. Il neigeait, moi, derrière ton corbillard. Je me disputais avec les croque-morts à propos de leur pouvoir. Tu n'as aimé que 2 choses au monde. Un cacatoès et les ongles roses de son Excellence. Mon 5e oncle, je suis chef au club hôtel de Chicago. J'ai 400 garçons sous mes ordres. Et je n'aime pas la cuisine des Yankees. Prenez bonne note de ma nouvelle adresse. Tunis, etc. Prenez bonne note de ma nouvelle adresse. Biarritz, etc. Ah, mon oncle. Toi seul, tu n'as jamais eu le mal du pays. Nice, Londres, Budapest, Bermude, Saint-Pétersbourg, Tokyo, Memphis. Tous les grands hôtels se disputent tes services. Tu es le chef. Tu as inventé le nombre de plats doux qui portent ton nom. Ton art. Tu te donnes, tu te vends, on te mange. On ne sait jamais où tu es, tu n'aimes pas rester en place. Il paraît que tu possèdes une histoire de la cuisine à travers tous les âges, chez tous les peuples, en tous volumes, il avec les portraits des plus fameux cuisiniers de l'histoire. Tu connais tous les événements, tu as toujours été partout où il se passait quelque chose. Tu es peut-être à Paris. Tes menus sont la poésie nouvelle. J'ai quitté tout cela. J'attends. La guillotine et le chef-d'œuvre de la plastique sont des mouvements perpétuels de semblant. Les champs de la lumière ébranlent les tours, les couleurs croulent sur la ville, affiche plus grande que toi et moi, bouche ouverte et qui crie, dans laquelle nous brûlons les 3 jeunes gens ardents, Anani, Misaël, Azari, Adams Express. Derrière l'opéra, il faut jouer à son ponton, à la politique qui route, Anne Tremplin, le beau joujou de la réclame. En route, Siméon, Paris, adieu. Puis on continue. Je reçois un paquet à mon nom, 200 000 pesetas et une lettre de mon 6e oncle.
Attends-moi à la factory jusqu'au printemps prochain. Amuse-toi bien, bois sec, n'épargne pas les femmes, le meilleur électuaire, mon neveu. Et il y avait encore quelque chose, la tristesse et le mal du pays. Oh mon oncle, je t'ai attendu 1 an, et tu n'es pas venu. Tu étais parti avec une compagnie d'astronomes qui allait inspecter le ciel sur la côte occidentale de la Patagonie. Vous pêchiez des mousses protozoaires en dérive entre 2 eaux à la lueur des poissons électriques. Vous collectionniez les aérolites de peroxyde de fer. Un ouragan détruisit le campement et tes compagnons durent renoncer à l'espoir de te retrouver vivant. Ils emportèrent soigneusement les documents scientifiques et, au bout de 3 mois, les pauvres intellectuels, ils arrivèrent un soir à un feu de gaucho où l'on causait justement de tout. Ah, mon oncle, t'es venu à ta rencontre, tout part, la belle nature, les étalons sans cul, 200 taureaux noirs mugissent, tango argentin. Mon 7e oncle, on n'a jamais su ce qu'il est devenu. On dit que je te ressemble. Je vous dédie ce poème, monsieur Bertrand. Vous m'avez offert des liqueurs fortes pour me prémunir contre les fièvres du canal. Vous vous êtes abonné à l'Argus de la presse pour recevoir toutes les coupures qui me concernent. Dernier français de Panama, il n'y en a pas 20. Je vous dédie ce poème par mal de Matachine. Des milliers de Chinois sont morts où se dressent de bars flamboyants. Vous distillez. Vous vous êtes enrichi en enterrant les colériques. Envoyez-moi une photographie de la forêt de chêne-liège qui pousse sur les 400 locomotives abandonnées par l'entreprise française. Cadavre. Le panier greffé dans la panne d'une grue chargée d'orchidées. Tous les ans, vous changez les portes de votre établissement incrustées de signatures. Tous ceux qui passèrent chez vous, ces 32 portes, quel témoignage. Langue vivante de ce sacré canal que vous chérissez tant. Ce matin est le premier jour du monde. Isthme, où l'on voit simultanément tous les astres du ciel et toutes les formes de la végétation. Pré-excellence des montagnes équatoriales. Zone unique. Il y a encore le vapeur de la Witten-Patterson. Les initiales en couleur de l'Atlantic Pacific Tea Trust. Le Los Angeles Limited qui part à 10h03 pour arriver le 3e jour et qui est le seul train du monde avec wagon coiffeur. La Voie lactée autour du cou. Les 2 hémisphères sur les yeux à toute vitesse. Il n'y a plus de panne. Si j'avais le temps de faire quelques économies, je prendrais part au rallye aérien. J'ai réservé ma place dans le premier train qui passera le tunnel sous la Manche. Je suis le premier aviateur qui traverse l'Atlantique en monocoque. 900 millions. Terre, terre, eau, océan, ciel, j'ai le mal du pays. Je suis tous les visages et j'ai peur des boîtes aux lettres. Les villes sont des ventres. Je ne suis plus les voies, lignes, câbles, canaux, ni les ponts suspendus. Soleil, lune, étoiles, mondes apocalyptiques. Vous avez encore tous un beau rôle à jouer. Un siphon éternu. Les cancans littéraires vont leur train, tout bas, à la rotonde, comme tout au fond d'un verre. J'attends. Je voudrais être la 5e roue du char. Orage. Midi à 14h. Rien. Et partout. La ruche. Escalier, porte, escalier. Et sa porte s'ouvre comme un journal couverte de cartes de visite, puis elle se ferme. Désordre. On est en plein désordre. Des photographies de Léger, des photographies de Tobin qu'on ne voit pas, et au dos des œuvres frénétiques. Esquisses, dessins, des œuvres frénétiques et des tableaux. Des Cosaques, le Christ, un soleil en décomposition, des toits, des somnambules, des chèvres, un lycanthrope, Petrus Borel, la folie d'hiver, un génie fendu comme une pêche, Lautréamont, Chagall. Pauvre gosse auprès de ma femme. Délectation morose, les souliers sont éculés. Une vieille marmite pleine de chocolat, une lampe qui se dédouble, et mon ivresse quand je lui rends visite, des bouteilles vides, des bouteilles, Zina. Nous avons parlé d'elle. Chagall, Chagall, dans les échelles de la lumière. Le corps de la femme est aussi bosselé que mon crâne. Glorieux, si tu t'incarnes avec esprit, les couturiers font un sot métier. Autant que la phrénologie, mes yeux sont des kilos qui pèsent la sensualité des femmes. Tout ce qui fuit, saille, avance dans la profondeur.
Les étoiles creusent le ciel, les couleurs déshabillent. Sur la robe, elle a un corps. Sous les bras, des bruyères, mains lunules et pistils, quand les os se déversent dans le dos entre les omoplates glauques. Le ventre, un disque qui bouge. La double coque des seins passe sous le pont des arcs-en-ciel. Ventre, disque, soleil. Il y a les mains qui se tendent. Il y a dans la traîne la bête, tous les yeux, toutes les fanfares, tous les habitués du bal Bullier. Et sur la hanche, la signature du poète. Platon n'accorde pas droit de cité aux poètes, juifs errants, donjons en métaphysique, les amis, les proches. Tu n'as plus de coutume et pas encore d'habitude. Il faut échapper à la tyrannie des revues, littérature, vie pauvre, orgueil déplacé, masque, la femme. La danse que Nietzsche a voulu nous apprendre à danser, la femme. Mais l'ironie. Va-et-vient continuel, vagabondage spécial, tous les hommes, tous les pays. C'est ainsi que tu n'es plus à charge. Tu ne te fais plus sentir. Je suis un monsieur qui, en des express fabuleux, traverse les toujours mêmes Europes et regarde découragé par la portière. Le paysage ne m'intéresse plus, mais la danse du paysage. La danse du paysage. Danse, paysage. Paris tatitata, je tout tourne. Toujours les fenêtres ouvertes. J'ai dormi comme un homme seul. Les sirènes à vapeur et à air comprimé ne m'ont pas trop réveillé. Ce matin, je me penche par la fenêtre et je vois le ciel, la mer, la gare maritime par laquelle j'arrivais de New York en 1911, la baraque du pilotage. Et à gauche, des fumées, des cheminées, des grues, des lampes à arc à contre-jour. Le premier tram grelotte dans l'eau glaciale. Moi, j'ai trop chaud. Adieu, Paris. Bonjour, soleil. Quand tu aimes, il faut partir. Quitte ta femme, quitte ton enfant, quitte ton ami, quitte ton ami, quitte ton amant, quitte ton amant. Quand tu aimes, il faut partir. Le monde est plein de nègres et de négresses. Des femmes, des hommes, des hommes, des femmes. Regarde les beaux magasins. Ce fiacre, cet homme, cette femme, ce fiacre et toutes les belles marchandises. Il y a l'air, il y a le vent, les montagnes, l'eau, le ciel, la terre, les enfants, les animaux, les plantes et le charbon de terre. Apprends à vendre, à acheter, à revendre. Donne, prends, prends. Quand tu aimes, il faut savoir chanter, courir, manger, boire, siffler et apprendre à travailler. Mais quand tu aimes, il faut partir. De l'armoire en souriant, le Denis Chopin entre deux seins. Respire. Marche. Pars. Attends. Je prends mon bain et je regarde. Je vois la bouche que je connais, la main, la jambe, l'œil. Je prends mon bain et je regarde. Le monde entier est toujours là, la vie pleine de choses surprenantes. Je sors de la pharmacie, je descends juste de la bascule. Je pèse mes 80 kilos. Je t'aime. Pendant des semaines, les ascenseurs ont hissé des caisses de terre végétale. Enfin, à force d'argent et de patience, les bosquets s'épanouissent. Les pelouses un vert tendre, une source vive jaillit entre les rhododendrons et les camélias. Au sommet de l'édifice de briques et d'acier, le soir, les waiters, graves comme des diplomates vêtus de blanc, se penchent sur le gouffre de la ville. Et les massifs s'éclairent d'un million de petites lampes versicolores. Je crois, madame, murmura le jeune homme d'une voix vibrante de passion contenue, je crois que nous serons admirablement ici. Et d'un large geste, il montrait la large mer, le va-et-vient, les fanaux des navires géants, la géante statue de la liberté et l'énorme panorama de la ville, coupé
coupé de ténèbres perpendiculaires et de lumière crue. Le vieux savant et les 2 milliardaires sont seuls sur la terrasse. Magnifique jardin, massif de fleurs, ciel étoilé. Les 3 vieillards demeurent... Les 3 vieillards demeurent silencieux, prêtent l'oreille au bruit des rires et des voix joyeuses qui montent des fenêtres illuminées et à la chanson murmurée de la mer qui s'enchaîne au gramophone. C'est le brumet de la Fifth Avenue. Cravate en toile d'or, semée de fleurettes de diamants, complet en étoffe métallique, rose et violet, bottines en véritable peau de requin et dont chaque bouton est une petite perle noire. Il exhibe un pyjama en flanelle d'amiante, un autre complet en étoffe de verre, un gilet en peau de crocodile. Son valet de chambre savonne ses pièces d'or. Il n'a jamais en portefeuille que des banquenotes neuves et parfumées. Légère robe en crêpe de Chine, la jeune fille, élégance et richesse, cheveux d'un blond fauve où brille un rang de perles, physionomie régulière et calme qui reflète la franchise et la bonté. Ses grands yeux d'un bleu de mer presque vert sont clairs et hardis. Elle a ce teint frais et velouté d'une roseur spéciale qui semble l'apanage des jeunes filles américaines. Le ciel est noir, strié de bandes lépreuses. L'eau est noire, les étoiles grandissent encore et fondent comme des cierges larmoyants. Voici ce qui se passe à bord. Sur le gaillard d'avant, 4 Russes sont installés dans un paquet de cordages et jouent au cartes à la lueur d'une lanterne vénitienne. Sur la plage avant, les Juifs, en minorité comme chez eux en Pologne, se tassent et cèdent le pas aux Espagnols qui jouent de la mandoline, chantent et dansent le rota. Sur le château, les émigrants portugais font une ronde paysanne. Les passagers des premières regardent presque tous et envient ces jeux populaires. Au salon, une Allemande prétentieuse joue du violon avec beaucoup de chichi. Avec beaucoup de chichi, une jeune Française prétentieuse l'accompagne au piano. Sur le pont promenade, allez vient un Russe mystérieux, officier de la garde, grand-duc incognito. Un personnage à la Dostoïevski que j'ai baptisé Dobré Virgile. C'est un petit bonhomme triste. Ce soir, il est pris d'une certaine agitation nerveuse. Il a mis des escarpins vernis, un habit à basse et un énorme melon, comme mon père en portait en 1895. Au fumoir, on joue au domino. Un jeune médecin qui ressemble à Jules Romain et qui se rend dans le Haut-Soudan. Un armurier belge qui descendra à Pernambouc. Un Hollandais, le front coupé en 2 hémisphères par une cicatrice profonde. Il est directeur du Mont de Piété de Santiago del Chili. Et une jeune théâtreuse de Ménilmontant. Peuple, cabrochard, qui s'occupe d'un tas de combines dans les autos. Dans la cambuse, les Bordelais font une manif. Et dans son poste d'opérateur de TSH s'engueule avec Santander et Mogador. Oh, ces négresses que l'on rencontre dans les environs du village nègre. Aucune femme au monde ne possède cette distinction, cette noblesse, cette élégance, cette nonchalance, ce raffinement, cette propreté, cette hygiène, cette santé, cet optimisme, cette inconscience, cette jeunesse, ce goût. Ni l'aristocrate anglaise de matin à Hyde Park, ni l'espagnol qui se promène le dimanche soir, ni la belle romaine du Pincho, ni les plus belles paysannes de Hongrie ou d'Arménie, ni la princesse russe raffinée qui passait autrefois en traîneau sur les quais de la Neva, ni la chinoise d'un bateau de fleurs, ni les belles dactylos de New York, ni même la plus parisienne des parisiennes. Fasse Dieu que durant toute ma vie, ces quelques formes entrevues se baladent dans mon cerveau. Saint-Paul, j'adore cette ville. Saint-Paul est selon mon cœur. Ici, nulle tradition, aucun préjugé,
ni ancien, ni moderne. Tous les pays, tous les peuples, j'aime ça. Pourquoi j'écris? Parce que... Au revoir, mes bons amis. Au revoir. Rentrez vite à Sao Paulo avant la nuit. On parle une dernière fois des mitrailleuses de la Révolution. Moi, je reste seul à bord de ce grand bateau hollandais, plein d'Allemands, de Hollandais, d'Argentins enfantins, brillants cosmétiques, et de 2-3 faux Anglais. Les émigrants espagnols rentrent dans leur pays. Ils ont gagné un peu d'argent puisqu'ils peuvent se payer un billet de retour, et ils ont l'air bien contents. Hein? Couple danse au son d'un accordéon. C'est encore une heure de retard. Libertins et libertines, maintenant nous pouvons avouer. Nous sommes quelques-uns de par le monde, santé intégrale. Nous avons aussi les plus belles femmes du monde. Simplicité, intelligence, amour, sport. Nous leur avons aussi appris la liberté. Il n'y a plus de jalousie, de crainte ou de timidité. Nos amies sont fortes et saines, elles sont belles et simples et grandes, et elles savent toutes s'habiller. Ce ne sont pas des femmes intelligentes, mais elles sont très perspicaces. Elles n'ont pas peur d'aimer, elles n'ont pas peur de donner, elles savent tout aussi bien donner d'ailleurs. Chacune d'elles a dû lutter avec sa famille, leur position sociale, le monde ou autre chose. Maintenant, elles ont simplifié leur vie et sont pleines d'enfantillage. Les grandes automobiles et leur sourire. Elles voyagent. Elles détestent la musique, mais emportent tout en phonant. Il y en a 3 que j'aime particulièrement. La première, une vieille dame sensible, belle et bonne, adorablement bavarde, d'une souveraine élégance, mondaine, mais d'une gourmandise telle qu'elle s'est libérée de la mondanité. La deuxième est la sauvageonne de l'hôtel Meurice. La dernière est trop riche pour être heureuse. Mais elle a déjà fait de grands progrès. Il y en a encore une autre qui est encore comme une toute petite fille. Malgré son horrible mari, ce divorce affreux et la détention au cloître, elle est farouche comme le jour et la nuit. Mais elle est trop nue, sa beauté déborde. Elle ne sait pas encore s'habiller. Nous allons lui apprendre tout ça. Et lui apprendre à s'habiller. Et lui donner les bonnes adresses. Une! Il y en a encore une, à qui je me donne tout entier comme une pétine, car elle a besoin d'un fortifiant, car elle est trop douce, car elle est encore un peu craintive, car le bonheur est une chose bien lourde à porter, car la beauté a besoin d'un petit quart d'heure d'exercice tous les matins. Nous ne voulons plus être tristes. C'est trop facile, c'est trop bête, c'est trop commode, on en a trop souvent l'occasion, c'est pas malin, tout le monde est triste. Nous ne voulons plus être tristes. Paris, toute une génération. Je m'adresse aux poètes qui étaient présents. Amis, Apollinaire n'est pas mort. Vous avez suivi un corbillard vide. Et voilà ce que se lève une nouvelle génération. Le rêve des mamelles se réalise. Des petits Français, moitié anglais, moitié nègres, moitié russes. Un peu canadiens, l'autre les yeux hindous. Dents, face, os, jointure, galbe, démarche, sourire. Ils ont tous quelque chose d'étranger, et sont pourtant bien chez nous. Au milieu d'eux, Apollinaire, comme cette statue du Nil, le père des eaux, étendu avec des gosses qui lui coulent de partout. Entre les pieds, sous les aisselles, dans la barbe. Ils ressemblent à leur père et se départent de lui. Et ils parlent tous la langue d'Apollinaire. Ce ciel de Paris est bien plus pur qu'un ciel d'hiver du site de froid. Jamais je ne vis de nuit plus sidérale et plus touffue. Ce printemps, les arbres des boulevards sont comme les ombres du ciel. Frondaisons dans les rivières, mêlées aux oreilles d'éléphants. Feuilles des platanes, lourds marronniers. Un nénuphar sur la Seine, c'est la lune au fil de l'eau. La voie lactée dans le ciel se pâme sur Paris, et les trains, folle et nue et renversée. Sa bouche suce Notre-Dame. La petite ours et la grande ours gagnent autour de Saint-Méry.
la main coupée, brille au ciel dans la constellation d'Orion. Orion, c'est mon étoile. Elle a la forme d'une main. C'est ma main montée au ciel. Durant toute la guerre, je voyais Orion par un créneau. Quand les Zeppelins venaient bombarder Paris, ils venaient toujours d'Orion. Aujourd'hui, je l'ai au-dessus de ma tête. Le grand mât perce la paume de cette main qui doit souffrir. Comme ma main coupée me fait souffrir, percée qu'elle est par un dard continuel. Je suis revenu au quartier, comme au temps de ma jeunesse. Mais je crois que c'est peine perdue, car rien en moi ne revit plus de mes rêves, de mes désespoirs, de ce que j'ai fait à 18 ans. Pourquoi je ne regrette rien? Et j'appelle les démolisseurs. Foutez mon enfance par terre, ma famille, mes habitudes. Mettez une gare à la place ou laissez un terrain vague qui dégage mes origines. Je prends mon chapeau et descends à mon tour dans les rues noires. Voici les vieilles maisons ventrues qui s'accotent comme des vieillards. Voici la Sorbonne et sa tour, l'église, le lycée Louis le Grand. Un peu plus haut, je demande du feu à un boulanger au travail. Il a un beau tatouage, un nom, une rose et un cœur poignardé. Ce nom, je le connais bien, c'est celui de ma mère. Je sors en courant dans la nuit. Me voici devant la maison, cœur poignardé, premier point de chute. Et plus beau qu'au torse nu, beau boulanger, la maison où je suis né. Il était tout arrondi. Bien souvent je m'imagine ce que je pouvais bien être. Les pieds sur ton cœur, maman, les genoux tout contre ton foie, les mains crispées au canaille qui aboutissaient à ton ventre, le dos tendu en spirale, les oreilles pleines, les yeux vides, tout recroquevillé, tendu, la tête presque hors de ton corps. Je jouis de ta santé, de la chaleur de ton sang, des étreintes de papa. Bien souvent un feu hybride électrisait mes ténèbres, un choc au crâne me détendait, et je buais sur ton cœur. Le grand muscle de ton vagin se resserrait alors doucement, je me laissais douloureusement faire du limonade de ton sang. Faut-il se laisser faire ainsi, à moitié étranglé? Si j'avais pu ouvrir la bouche, je t'aurais mordu. Si j'avais pu déjà parler, j'aurais dit